Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн саха телевидениетыгар олохпутугар көстөр үтүө да мөкү дөрүттэр ырытан ыҥылаан ааһар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии сайыҥҥы таһаарыыта саҕаланар. Онтон эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр ордук табыгастаах буоллун диэн билигин быыбар агитацията саҕаламмытынан биэриибит киэһэ 9 чаастан тахсар. Онтон биһиги бу кэмнэргэ дьоҥҥо-сэргэҕэ араас иһитиннэрии тарҕанар. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ чугаһаатар, чугаһаан иһэр. Онтон быйылгы дьыл устатын тухары биһиги биирдии гектар сири босхо үллэрии туһунан балай эмит кэпсэппиппит, онтон бүгүн эмиэ бу туһунан кэпсэтиэхпит. Күн бүгүн балаһыанньа хайдаҕый? Нэһилиэнньэ туохха болҕомтону ууруохтааҕый? Баар сирбитигэр ханнык дөкүмүөннэрдээх буолуохтаахпытый? Бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Студияҕа Саха Республикатын баайга-дуолга уонна сиргэ сыһыаннаһыыларын министрин солбуйааччы, кадастровай палаататтан, улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта уонна мин дөкүмүөннэрим элбэх өҥөнү оҥорор киин үлэһиттэрэ, общественность представителлэрэ кэлэн олороллор. Бүгүн дьэ аһаҕас кэпсэтиигэ ыҥырабыт күндү көрөөччүлэрбитин 412 997 телефонунан биитэр 8914 272 074 нүөмэринэн WhatsApp-ынан ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Онтон дьэ бүгүн кэпсэтиини саҕалыаххайын күн бүгүн эппитим курдук Нерюнгри куоракка үөрүйэх быһыытынан, үөрэтэн көрүү быһыытынан биирдии гектар сири үллэрии бара турар дьэ билиҥҥитэ балаһыанньа хайдаҕый? Дорооболорун, убастабылаах телевизор көрөөччүлэр. Бүгүн Нерюнгрига 246 айбылайна киирэн турар, олортон договор түһэрсээһинэ 15 договор түһэрсиллэн турар. Уонна 223 заявление төннөрүллэн турар. Ол иһигэр аннулирование бар, 126 заявление бэйэтэ төптөрү ыҥырылланыллыбыт заявлениелар уонна ону таһынан 26 именно отказ бар. 18 отказ те ойуур фондатын иһиттэн кэлбит отказтар. Ханнык туох түгэннэргэ олоҕуран аккаастыыллар? Отказтара өскөтүн бу нормативтары кэһэр буоллахтарына, Өскөтүн ити хэттис статья ыйыллыбыт нормалары кэһэр буоллахтарына итиннэ отказ бара. Онно биһиэхэ сүрүннээн бастакы түгэннэргэ отказтар туохха барбыттары паспора суох заявление биэрээһиннэрин тустарыттан, то есть дьоннор билбэххэлэр паспора суох биэртэлээн кэбиспиттэр. Это бастатан туран, онно иккис туохтара федеральная информационная система икки көрүҥнээх схема размещения оҥорор. Биирэ буоллаана PDF формат, биирэ XML формат. Ону XML форматын оҥоттороллоругар эбэһээт биир кнопканы баттыахтаахтар. Ону ол баттаабакка олороннук биэрдэхтэн система ыыппат, үлэтэ барбат. Онон итинник төптөрү кэлбит отказтар баалар, онон техническэй характердаахтар. Онтон сыыһа оҥоруллубут заявлениелартан атын дьон учаастагар түспүтүттэн сибээстээн итинник отказтар ити департамент те ойуур фондатын департаменынан бараллар. Тоҕо диэтэххэ ойуур фондатын сиригэр билиҥҥи үлэлии турар сокуон быһыытынан кинилэр кадастр учуота суох ойуур фондатын участоктарын аренда биэриэхтэрин сөп. Онон хомойуох иһин итинник участоктар Росреестр картатар көстүбэттэр. Оттон сүрүннээн туох ыарахаттар бааллар? Оттон ыарахаттарбыт диэн биһиэхэ билигин үлэлии сылдьар түгэммитэр көстөн турар биһиэ ЕСИА регистрациялааһын бара турар. ЕСИА регистрация, например, 445 олохтоох нэһилиэнньэлээх эти органнартан биһиэхэ 374 регистрацияланан туралар. Билигин пока 65 нэһилиэнньэлээх пууммут отон уполномоченный орган өссө регистрациялана илик. Итиннэ үлэлэһиэхтээхпит, тоҕо диэтэххэ итиннэ киирэн бараннар ИСИА киирбиттэрин таһынан, өссө кинилэр федеральный информационнай ситимҥэ авторизация ааһыахтаахтар. Онно авторизацияны ааһарга эмиэ көрүллүү, сокуонунан көрүллүү процедура оҥоруллуохтаах. Онтон киирэн баран ити биэһэн түөрт полномочияны үллэстэннэр, онно эмиэ специалистарын анаталыахтаахтар. Уонна билигин бу күннэргэ биһиэхэ үлэ бара турар уведомлениеларбытыгар бүгүҥҥү түгэммитинэн биһиэхэ 7623 уведомление киирэн турар, улуустар үлэлии олороллор, онно үксэ биһиэхэ ити ыарырҕатааһыннарбыт федеральная информационная система киллэрээһиммит бэйэтин боппуруоһа буолар. Ону биһиги маны биир өйдүөхтээхпит. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр дылы биһи уведомление туттарабыт эрэ. Туттарабыт. Онуоха документнаах буолуохтаахпыт диэн буотах. Эбэһээт документнаах буолуохтаахпыт диэн буотах, оны эбэһээт федеральная информационная ситимҥэ киирбит диэн буолуохтаах буотах. Хомуйаллар эрэ. Онтон алтынньы ый бастакы күнүгэр бу олохтоох бэйэ салайыныы органа итини уведомлениелар барытын хитимҥэ киллэриэхтээх. Ону итини өйдүөхтээхпит. Онон балаҕан ыйын бастакы күнүгэр хомуйабыт. Онтон алтынньы ый бастакы күнүгэр эбэһээт киллэрэн бүтэриэхтээхпит. Иккиһинэн биһиэхэ федеральная информационная система бэйэтэ полномочия функцията үлэлээбэт билигин. Итиннэ Хокуоҥҥа этиллибитин курдук биһиги быһаччы киирэммит онно систиэмэни систиэмэ бэйэтэ уруһуйдуур кыахпыт суох билигин толору. Оттон алтынньы ыйга итини үлэлэтиэхпит диэн ааттыылардаан пока итинник суох. Ол иһин биһи республикабытыгар итинник ситуацияны быһаарар туһуттан биһи министерствобыт информационный ситимэр киллэр олоробут. Ону биллэн турар биһи министерствобыт ситимэ бачча улахан объемҥа ааҕыллыбатах буолла. Онон сервербит биһиэнэ нагрузкаланан ардыар системабыт, конечно, туран хаалар. Ону билигин туохха көһөрүөхтээхпит, сотка көһөрүөхтээхпит. Электронное правительство сервердері оччоҕуна скороспут түргэтиэҕэ уонна ити киирээһиммит баар буолуоҕа. Онтон рабочай миэстэлэрбитин аахсар буоллахпытына, биһиэхэ кырдьык билигин 15 рабочай миэстэлээхпит, ол гынан баран итиннэ туох диэн өйдүөхтээхпит. Сокуон быһыытынан биһиэхэ уведомлениелар эбэһээт муниципальнай тэриллии оройуон киэнэ киллэриэхтээх. Улаата 36 киһи. Онон биһиэхэ ити 36 районнарбыт биһи туох оҥоробут? График оҥоробут. Ол график быһыытынан биһиэхэ киирэннэр онно үлэлэһиэхтээхтэр. Билигин бастакы үлэлии олорор районнартан биһи Бүлүү бөлөх районнарын бэлиэтиэхтээхпит. Тоҕо диэтэхтилэр активно итиннэ үлэлии олороллор. Горнай, Хаҥалас улууһа, Нам улуустара итиннэ үлэлэһэ олороллор. Конечно, систиэмэ систиэмэ бэйэтэ систиэмэ курдук онон ханна эмит үлэлээбэт буолан хаалар түгэннэрэ баалар. Например, бэҕэһээ иллэрээ күн биһи доменный адрес уларытаммыт итиннэ күн аҥаардыыта систиэмэбит вообще үлэлээбэтэх. Тоҕо диэтэххинэ биһи биир данныйтан атын систиэмэ атын систиэмэ көһөртөхпүт. Онон дьоннор буоллаҕына ону билбэт буоланнар үлэлээбэт үлэлээбэт диэн паника буолаллар, конечно. А на самом деле көннөр технический үлэ буола турар. Бүгүн дьэ Хаҥалас улууһун баһылыгын бастакы холбооччу ыалдьыттыыр дьэ эһиги улуускутугар балаһыанньа хайдаҕый уонна бэлэмнэнии үлэтэ төһө тэтимнээхтик ыытыллар? Үтүө кэһиннэн күндү телевизор көрөөччүлэрэ, биһиги бу Хаҥалас улууһун уонна нэһилиэктэр дьаһалта сүрүн задачабыт бу закон киириитигэр буолар дьоҥҥо өйдөтүү, сырдатыы вопростара. Ол курдук биһи былаана күн бүгүн бегущая строкаҕа НВК-нан да буоллун, хаһыатынан да буоллун уонна баннердара ыйааммыт улуус киинигэр ити үлэни ыыта турабыт. Уонна бу министерство ГАИС программатыгар уведомление хомуйар үлэтин күүскэ ыыта турабыт. Ол курдук 1400-тэн тахха уведомление хомуйан ити үлэ тэтимнээхтик бара турар диэхпин наада. Бу сыл саҕаланыттан биһиги Хаҥалас улууһугар 2000 сир учаастага уточнение берилинне. Ол аата ол иһигэр буллаҕына 800 уже бар существующий земельный участоктар уточняется гыналар. Онно 1200 участок баада документа били ситете суох буолан хайдах ГКН-га инник элбээн таҕыстынан булана үлэ бара турар. Уонна этиэхпин баҕарабын бу законҥа биһиги эмиэ бэйэбит олохтоох дьаһалта дьоммут нэһилиэкпит интерестерин уонна возможностьтарын бырааптарын көмүсүөттээхпит. Ол курдук буллаана биһиги билигин уонна бэйэбит уполномоченный органнар бэлэм буолуохтаахтар бу закон реализуйдурга. Ол курдук билигин 18 муниципальный образованиеттан биһиэхэ 19 району кытта 17 муниципальное образование ИСЯ систематыгар регистрацияланна. Онно өссө центр обслуживания курдук, МФЦ курдук туоха госуслуги сайтка удостоверяйдыр центрдар төрт штука арылынна. Ол курдук үлэме бара турар. Ол таһынан буллаҕына биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар сүрүннээн үлэлиирбит былаана ити мэччиэрһиттэр. Мэччиэрһиттэрбитин былаанатон олохтоох дьаһалта нэһилиэктэргэ арааһынайдык ити вопроска туохтуур үлэлиир. Сорохтор былаана биһиэхэ МКУга закрепляйдыллар, МУПтарга сыһыараллар. Но ити түтэр үлэни барар. Ол курдук биһэ биэһин 4 тыһыынча мэччиэр гектар мэччиэр сир бар буллаана билигиҥҥи туругунан төрдүнтэн тахха тыһыынча сир уже закрепленный турар. Оччотугар бүгүн этиэххин сөп Хаҥалас улууһугар туохта кыһалҕа суох диэн? Отон хем бир туох бар үлэҕэ ыарахаттар бааллар хеп. Ити билигин эми Нюстан Николаевна эппитин курдук ГАИС система биһигилери битер туох кыратык ити сервер тохтуур диэн үлэ бар. Ол таһынан буллааттан биһи эмне эппитин курдук ити бары 19 муниципальный тэриллиилэр буолбакка 17 муниципальный тэриллиити ИСЯ-ҕа киирэн регистрацияны хорох били местетигер баһылык тааны кыратык баар тохтаабата болу внимание бата болу хайдах но итинен эми. Араанайдык тохтуллар подходтаахтар. Дьэрэ, үгүс элбэх киһи көрөөччү ити эппиппит курдук балаҕан ыйыга чугаһаата дьэ ыксал буолла, иэдээн буолла диэн бары үгүс элбэх киһи ону балаһыанньаҕа олорор. Сөп күн бүгүн уведомлениены ханна биэриэхтээхпитий? Ким ону ылыахтааҕый? Уонна балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри уведомление биэрбит буоллахпына, уоскуйан бара олоруохтаахпын да? Там маннык диэн өйдүөххэ да биһи билэрбитинэн эти уведомлениены бастатан туран кимнээх биэриэхтээхтэр диэн. Өскөтүн докумеммэр докуменым барыта баар. Ол гынан баран мин учаастагым кыраныыссата бу кадастровай карта көстүөх буоллаҕын. Оччоҕуна вопрос баар диэҥҥит эһиги бу уведомлениены биэриэхтээххит. Бу ситуацияны быһаарыахпытар дуо диэн. Иккиһинэн өскөтүн эһиги туһана сылдьар сиргит туох да документ суох буолла. Оннук биһиэхэ обычай быһыытынан били Хеменептер туһана сылдьаллар, онон ким да кинилэртэн документ хаһан да ирдээбэт, онно оттооботторун курдук оттуу сылдьаллар. Онтон хасыһан көрбүттэрэ хаһан эрэ аҕаларыгар эрэ оҥоһуллубут докуменнаахтар, билигин баар дьон докумена биир да киһи киэнэ суох. Оннук били обычное право быһыытынан туһана сылдьар участоктаах дьоннор итинник бу билигин кэлэннэр уведомлениеларын эмиэ биэриэхтээхтэр. Биһи туһана сылдьабыт, ол гынан баран сөптөөхтүк оҥоһуллубут докумеммит суох диэн. Сөптө. Холобура, Ол ити туохтар уведомление биһиэхэ билин олохтоох администрациялар хомуйулар олор. Олохтоох администрациялар хомуйулар олор уонна уведомление форматын биһи олохтоох администрациялар бараларыгар тиксэрэн турабыт, кым хаһыакка таһааран турабыт. Онон ким баҕалаах эти информацияны булан көрөн онно бэйэтэ биэриэн сөп. Итиннэ туох ирдэнэр диэн өскөтүн эһиэхэ уведомление биэрэҕит уонна бэйэҕитигэр туох сыһыары сылдьар докумуоҥҥутун ону копиялаан сыһыары тутуохтаах. Атын атын эһигиттэн туох да ирдэммэт. Онно эбэһээт бу администрация үлэһитигэр кууһун олороммун картаҕа киллэттэрэрим ирдэммэт. Онто холоро балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри уведомление суругунан иһитиннэрии биэрдим. Бэрэбиэркэни аастым. Дьол кантан докумуонуҥ уох диэн буолла холобура Ол гынан баран биэрдибит уонна сокуон быһыытынан биһи 6 ый тухары бу федеральный информационный ситимҥэ көстөн олорор бу учаастак хаһаайыннаах диэн. Ол аата бу учаастак хаһаайыннаах буолан кини үлэһиккэ барбат. Сөп, ону 6 ый тухары бу киһи бэйэтин документ ситэ оҥостон биэриэхтээх. Ситэ оҥостор уонна туохта. Биһиэхэ үксүн итинник кыраныыссата хадьааһын участоктарбыт үксэ ити дачная амнистия быһыытынан оҥоһуллубут докуменнар. Дачная амнистия быһыытынан оҥоһуллубут документ итинник төрбөхтөр биһиэхэ кадастр учетка 418 тыһыынча участок турар буолан 183 тыһыынчата кадастр учетка границата суох. Сөп. Реклама бардыбыт, салгыы ол кэнтик кэпсэтиэхпит. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри бэйэҥ бас билэр сирдэрин докумуоннарын оҥотторон Росреестргэ сөптөөх кадастровай картаҕа киллэттэрэргин эбэтэр баар буоллаҕына бэрэбиэркэлииргин умнума. Сириҥ хайаан да бу картаттан федеральнай информационнай ситимҥэ киирбит буолуохтаах. Манна киирбит эрэ хаһаайыннаах сирдэр саҥа гектар туһунан федеральнай сокуонунан үллэһиккэ барбаттар. Онон балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри сиргин сөптөөхтүк суруттарарга тиэтэй, сиһилии олохтоох дьаһалтаҕа билис. Олох үһүгэр биэрии салҕанар. Бүгүн биһиги сирбитин хайдах дөкүмүөннэтэбит, туох дөкүмүөннэрдээх буолуохтаахпытый диэн дьэ кэпсэтиини хаҕалаатыбыт. Оттон дьэ бүгүн ким биир хас биирдии киһини долгутар буолуохтаах, этэргэ диэри ким эрэ тэллэҕин анныгар, ким эрэ ыскаабын иһигэр туох дөкүмүөннээҕин укта сытар буоллаа. Дьэ бүгүн чопчу туга этиэхтээхпитий биһиги? Ханнык дөкүмүөннэр киһи бу эн бас билэр сириҥ-уотуҥ дөкүмүөннэрэ манныктар диэн перечень диэххэ нууччалыы ханныктары баһалса Татар Семенович? Ити урукку докуменнарынан тоҕун сылларга түҥэтиллибит свидетельстволар бааллар. Ол пожизненно наследуемое владение диэн нууччалыыта постоянно бессрочное диэн баар буолааччы. Уонна биирдэ иккитэ собственность диэн бириллип буолуон сөп. Урут оннуктар баар этилэр. Уонна ол иннинээҕи өссө докуменнар бааллар. Ак диэннэр. Ол эбискэ былаасаҕынааҕылар. Ол, ол аактаахтар эмиэ действительно докуменнар аатыраллар. Инник докуменнардаах дьоннор илиилэрэ тута сылдьааччылар. Эбэтэр договор купли-продажи да баар буолуохтарына кимтэн эрэ ылбыт буоллахтарына. Инник докуменнаах дьоннор ЕГРП-га, ол аата Росреестрга киирэн государственная регистрация права ааспатах буоллахтарына, ол дьоннор ити 19 статья 9 пуунугар олоҕураннар кинилэр уведомление биэрэр кыахтаахтар. Кадастрга турбут Росреестрга ааспыт буоллаҕына, ол киһи биэрэрэ законҥа ыйыллыбатах. Оттон холобура харбахтыыр буоллахпына уведомление биэриэхпин сөп да? Хаарбахтыыр буоллахха бэрүөккэлиэххин наада дьиҥинэн Росреестртан запрос ыллаххына онно көстөр ба. Баар диэн учаастагын турбут регистрация ааспыт туохту диэн. Ол эбэтэр интернет ситиминэн маннык сайтка киирэбин. Саарбахтыыр буоллахха биэрэргин отказ инден суох биэриэххин сөп. Муниципальное образование эбэтэр городской округ кини чэпчэкитик бэрбиэккэлиир, онон кини бэрбиэккэлээн баран эйиэхэ этиэн сөп. Эйиэни уже Росреестр ааспыт эбит, госрегистрацияң бар, уведомлениең төннөрөбүт диэн сөп. Уопсайынан бүгүн этиэххэ наада биһиги уопсайынан бары Саха сирин олохтоохторо, Уһук Илин эҥээр олохтоохторо да буолун, хадара өйбүт ханаабыт уларыйа илик. Сеп биһиги мин эһээм сирэ, мин үйэм тухары оттоон кэлбит сирим, миигиттэн ким да быдьыр бырааба суох диэн биһиги өйдөбүллээх билигин даҕаны олоробут. Сеп холобура бу бүгүн биһи студиябытыгар Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгиттэн төрүттээх, ол гынан баран Дьокуускайга олорор кини билигин. Өбүгэлэрин сирин, ол эбэтэр эһэтин, эбэтин буолуон сөп, ийэтин, аҕатын буолуон сөп, сирин ылыан баҕарар. Ол гынан баран кини онно туох да докумена суох. Дьэ, ол түгэҥҥэ кини хайдах буолуохтаа? Уонна баһаалса балаһыанньаҕын бэйэҥ кэпсээрэ. Холобура, биһиги дьоммутунан мин кыра эрдэхпинэ сайылык диэн сайын ахсын таххар хирдээх буоллахпыт дии. Оттуубут, мэддьи тахсан оттуубут. Онтон ол сирбит билигин холобура ол сирбит туох да документ оҥоһуллубатах ол сир босхо турар. Ону холобура мин бу сирги ыламмын оттуур сир гынаммын уонна сүөһү итиэх холобура сылгы иитиэхпин сөп эҥин буолар буоллахпына мин хайдах ылыахпын сөбүй? Докумуонум суох буоллаҕына ону хайдах мин ылар кыахтаахпыный диэн вопрос биэриэхпин баҕарабын. Заявление биэрэр буоллаҕын. Уопсай быраап быһыытынан билигин үлэлии турар быраап быһыытынан эн олохтоох бэйэл салайыныы органыгар заявление биэрэҕин. Заявление биэрэн уонна уопсай билигин үлэлии турар сокуон быһыытынан эн ити учаастакын оҥотторон киирэн баран ата хаһыакка объявление бэриллэр, биир ый ону күүтэҕин, өскөтүн иккис киһи баар буолан аукцион бэриллэр, итинник уопсай туох. Ону ол кэмҥэ эн итинник процедураны ааһа турар кэмҥэр өскөтүн уже алтынньы ыйыгар дылы успейдаан оҥотторботох буоллаххына, атын киһи ити эн учаастаккар заявление хатаан биэрбэт. Тоҕо диэтэххинэ, олохтоох бэйэ салайыныы органа итиннэ отказ берет. Тоҕо эн заявление кэлэргэ сытар буоллааччы. Өйдөнөр да? Ол түгэҥҥэ уведомление бериллэр туһукту? Туох уведомлениета? Уведомление бериллибет, мен просто заявление беребин. Просто уведомление беребин. Ол эбэтэр былай кини саҥаттан оҥотторор курдук. Саҥаттан оҥотторор курдук заявление берехтэ. Эбэтэр бэйэтин 119 сокуонунан бэйэтинэн туһаныаххытын сөп буоллааччы. Или бэйэтинэн олата бастакы 1 октября мин кнопканы баттыбын да. Кнопка баттаабаккын, онно киирэҥҥин эрдэттэн бэлэмнэниэхтээххин, ону хайдах уруһуйдуургун, тугу гынаргын, хайдах заявление биэрэргин, онно балаҕан алтынньы бастакы күнүгэр киирэҥҥин, онно бэйэн уруһуйдааҥҥын олох боростойдук ылыаххын сөп. Итинни ол объявление бэрдэрбэккэ, ый күүппэккэ, 30 хонук иһинэн эн ити учаастаккын бэйэн илиигэр тутар хаһаайын буолуоххун. Оттон ону хаддара барта таҥара илиитигэр диэбит курдук буолан түгэн буолта холобура атын киһи баттыан сөп буолар. Атын киһи баттаан кэбиэн сөп или буола мин холобуруону хатаан баттаабатахпына мин батар буоллаҕым дии ону билиэхпин наада киирэммин. Например, Тойбохой диэн. Тойбохойго туох диэн 234 биһиэхэ республикабытыр 234 нэһилиэнньэлээх пуун уполномоченный орган хатаан интернет ситимэ суох буолан бу уполномоченный органнарга территорияларыгар айбылыанньаны хуругунан эрэ биэрэбит. Хуругунан эрэ биэрэр. Онон Тойбохойго ону скоростара мөлтөх буоллаҕына эн хуругунан эрэ биэрэҕин. Онтон ол суругунан биэрбитин холобура алтынньы бастакы күнүгэр кнопка баттыыр дьон мин хайда дакаастыыбыный бу хуругунан биэрбитим ким эрэ баҕар кнопканы баттаан ылан кибиһиир эн өскөтүн ол 234 органнар истэригэр киирбит буоллаххына ол Тойбохой территорията например киирбит буоллаҕына электронное заявление ити территория хатаан бериллибэт. Онтон коп заявление беребит, онно уведомление бериэхпин сөп одновременно. Ол сирге. Сөп буолар. Ол гынан баран уведомление эйиэхэ бэйэҕэр мэһэйдии ыытар буолар. Алта ый тухары эйиэхэ онно көстө сытар манна киһи бар. То 6 ый тухары мен ол заявление толору толору буолар. Документ толорор буллаам ди 6 ый тухары. Ол гынан баран хатаан онно 119 федеральный сокуон быһыытынан онно хатаан уруһуйдаабаккын. Например, бэйэтэ бэйэтин мэһэйдэһээччир болар. Ньургусанькан оттон уведомление биэрбитим кэнниттэн хайда эрэ сирим бу харысхаллаах буолла диэн киһи гарантиялаах буолан сөптө. Именно гарантия буолар уведомление хомуттарар буолар. Дачный амнистиялаах дьоннор тым бэйэлэри токкуйдуохтаахтар бул. 2006 сылтан үлэлээбит ити сокуон бат. 10 жыл ааста. 10 жыл тухары оттон Пластунскайды да хылдан тиен киһи туох оҥотторон хепет буолла документ оҥотторон. Ол ата государство 10 жыл тухары эһиэхэ бириэмэ биэрбитэ. Бу маны оҥотторуохтааххыт диэн. Онтон өссө эбии 6 ый биэрэр. Баһаалыста, быраапкыт баарын бигэргэтин диэн. Ол аата бигэргэтэллэр. Дьэ, ол кэнниттэн эн уведомление биэрбэтэх буоллаххына, атын киһи биэрэр буоллаҕына, закон через. Онно быһаарсыаххын сөп. Мин бырааппын кэстилэр диэннэр бу суут быһыытынан үлэлэһиэххэ. Онно ити бу сокуон быһыытынан ити кини бырааба кэһиллибитин билбит түгэниттэн 6 ый тухары кини суутка хайбылыны түһэрин сөп. Или дачный амнистия өттүгэр вопрос. Дачный амнистиянан межевание цухылых вопрос өдөкеттеха. В особом порядке, да? Онтон ол межевание цух ыллахпына кадастр карта киирбэт болла. Киирбэт. Граница тоқпа. Оччото граница тоқпана опса карта көстүбэт. Көстүбэт. Оччону ол дальневосточный гектарын ол седимей лыхтарын хеп болун таххарын. Отон илиһин уведомление хомуйар боллахтара. Ол уведомление кисер. Он на вопрос ол дальневосточный гектар туһун закон, он на эти дачные амнистия туһун закона хайдах бэбэҥ алтахаллар. Күстәхтен бота федеральный законнар Российская Федерация барытан күстәхтер бетті. Онон ким эрэ күстәх, ким эрэ күйе хуақтан быһаарылыбат буоллаат. Гражданин бәйте бәйтигер талыахтах. Бу киниэхэ уопсайынан хаама биһиэхэ ыарахаммыт биһи таларбыт ырах. Миэхэ бу учаастак наада ду хуохту. Дьон үтүктэн алтынньы бастой күнүгэр хүрэн барабын айбылыны беребин ду хуохту. Миэхэ вообще мин бу участокка туукунахтах. Дьэ он тукаҕан быһааран бараҥҥын биирдээн ручка тутаҥҥын, компьютерын мышкатын тутаҥҥын хайбылыны биэрэххина. Тугу кынаргын билбэт буоллаххына, хайбылыны биэрэрин, хиргин уруһуйдуурун да уступ болу. То диэтэххинэ биһиэхэ ити Нерюнгри территорията биэрээһиннэригэр итинник проблемалар баар этилэр. То ханна да ылалларын билбэт дьон кэлэннэр эмиэ көннөрү тураахан болар. Онно специалист бэйэтэ хүбэлээн, амалаан, кини хайдах дуукуныахтаан көрөн ити многофункциональный киин специалисттері көмөтүнэн тендеме үлэ барар. Ох, дальше амнистияны ылан баран, уведомление бербе халбы дьоннор, ол сирдерин дальневосточный гектарын быжып түгеннергер хайдах болар. Каннык закон действует. Тон суд баһарды болар. Суд бар. Арбитражный. То арбитражный, федеральный суд. Федеральный. Федеральный суд. То есть пошлиналах, арханеналах. Леван штуга бит якканы бу бүгүн итилбикке. Ага, мин булана бу маннык темеде биһи өйдүүр история бутер бу маннык майгынны процесс приватизация болар. Ол аты улана хебеске телтелер үлелийлер буттары онтон эмиске тоғуһун сыллардаха бугенлер ола хатыннык документ олороннар акция нигин диэн киһи билбет өйдөбүллэри кииреннер ол документ улар иити бар бута өй санаа улар иити бар бута приватизацияны өйдөөн ол приватизация биһи үксүн хүйтер биппит. Бу манна ме биһи хүйтэрээри олоробут. Биһи улааны өйбүт санаабыт эмиэ бу хокуон тугу этерин өйдөбөккө, истибэккэ уонна дьон бу землеустроительлер, администрациялар, дьонго түлелии дьон этеллер, кепсиллер. Бу процесс уведомления хумуяһына кадастровый нөмери ылааһын, границаны координаталааһын хүрдээх ыраханнык бара турар. Онно күлэ үөрэ олорор буотахтар. Сааны да бар, йохсүү да бар, хүрдээх ыраханнык бара турар. Манна мин тоҕолаан тимете государственный органнар хөпкө үлэлиэхтэрин наада. Бу хүрдээх улахан элбэх киһини таарыйар тыын вопрос. Техническэй араас алҕастарын иин тута көннөрүнэн үлэлээн иһиэхтэрин наада. Государство бэйэтин халалтатын бэйэтин чиновниктарын үрдүк хололоохторун хите үлэлэппэккэ олорор. Землеустроительдер хеплен отпуска хадьаллар, отту хадьаллар. Вот. Манда землеустроителин эме этерге диэри үлэ хокуона киниэхэ жаяр буолла. Оноттон ыал аҕата буолар исторический улахан исторический процесс бара турар. Киһи өйүн ханаата уларыйыта. Бу хаһан эрэ 30 сыллардаахха биһи карточкалаах паспорттары ылбыппыт. Биһи, конечно, поколение өйдөбөт, но хаастаах дьоннор өйдүүллэр хайдахтаах курдук сүүрээһин сүпсүлгэн буолбутун. Ата оннун тойон буллаҕа дибилиин ол. Ол оннук эме процесс баран эрэр. Киһи сире улаана бу границата координаталамматах буоллаҕына кини хире хоқ курдук буолан эрэр. Мин бүгүҥҥү холобура кэпсэтииттэн бу министерство Нюргустана Николаевна эппитин Холобура улаана хиплин Нюргустана Николаевна этерде. Уведомлениени хомуйабыттен. Бу уведомлениеға улаана эби Туох хурулуохтаах. Бу сир ханан баара туох схема курдук компьютерга кэнники ГАИСка киллэрэр специалист өйдүүрүн курдук уруһуйданыллыахтаах. Маны эмиэ өйдөөбөккө олоробут. Хити булааны система эмиэ улахан сбойу биэрээри турар. Онон булааны иһитиннэ бу эфирин тиэр мөккүөрдэ хаһдьыбыта. Онну булааны мин өссө биде тоһоҕолоон диэхпин баарым уведомлениеға киһи сирэ ханан баара ол схеманан уруһуйданыахтаах. Тойдыргын биһи интернет бытааныгар, интернет үлэлээбэтигэр землеустроителлер куоракка киирэннэр киллэрээри олороллор. Ол онно информация хүтэ алар кыахтаах. Ол ГАИСка сир кииримен хин. Тыһынчандан туох документ хамсыаҕа. Манна улаана өссө биирэ техин баарабын. Уведомлениени берер буолаха икки копияны хуруйуохха Биир копияны получил бу маннык специалист дататын хуруйан, ол ону төттөрү ылан кэнники сууттаһарга ылыахынады. Элбэх сир ити уведомление берилибититтен хүтэн хаалыа. Компьютерга киллэриэхтэрэ хуа. Биһиги туһунан салгыы кэпсэтиэхпит, билигин реклама бардым. Олох өһүгэр биэрии салҕанар. Бүгүн дьэ биһи кырдьык сир бу туох докумүөннэрдээх буолуохтааҕый диэн өссө тоһоҕолоон кэпсэтэ олоробут дьэ. Билигин ити этэн аһардыбыт землеустроитель уоппускаҕа баран хаалар, сайын киними оттуон мастыан наада дьэ бу маннык быыһык историческай кэмҥэ тоҕо оннук балаһыанньа таххарый диэн уонна дьэ кинилэр төһө компетентнэйдэрий? Уопсайынан киһи бүгүн бүгүн этиэҕин сөп да бары бэлэмнэр, кинилэр туох да уустуктары көрсүөхтэрэ уоҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ ыйан-кэрдэн көмөлөһөн биэриэхтэрэ диэн киһи этэр да бүгүн. Итиннэ этэргэ иһин бир уустук буолла. Биһи министерствобыт билиҥҥи түгэнинэн туох баар улуустары кытары үлэлэһэ олоробут. Бэйэбит министерство специалистэрэ 23 улууһу кэрийдибит. Именно таххаммын хас биирдии улууска итинник специалистары кытары көрсөн семинар ыыталаабыт. Ону таһынан ити хотугу улуустарбытыр видеоконференц-связь быһыытын ыыталыбыт. Но хас биирдии киһини кытары биһиги кэлэр күммүтүгэр, конечно, интерестээх дьон кэлэн үлэлэһэллэр. Вопрос бөҕө киирэр. Хас биирдии администрация үлэһитин биһи олорсоммут тэҥҥэ ИТСИ-ҕа регистрацияланалларын хайдах буолуохтааҕын, заявканы кинилэр дьоҥҥо хайдах уруһуйдаан көмөлөһөн биэриэхтээхтэрин, бэйэлэрэ хайдах туох действие оҥоруохтаахтарын, хайдах регистрацияланыахтаахтын, полномоченный орган быһыытынан тугу кыныахтаахтын итини бартын быһааран биэрэн, уже биһиги ити бастакы түһүмэхпитин бүтэрэн олоробут сөп күн бүгүн. Бу балаҕан ыйыттан, балаҕан ыйа саҕаланыаҕыттан биһи иккистээн кэрийэ барабыт ити улуустары. Эмиэ барытын иккистээн, хөргүтэн, хөргүтэн тураммыт эмиэ бу билигин уже улуустарга туох кыныллыбыты, үлэҕитин хайдах оҥорон олороҕутуй уонна билигин туох ыарахаттар бааллары диэн тоҕо биһи уже үөрэтилээн кэллэхпит. Оттон Ити үлэтэ буола, ону таһынан биһи уже ырай нэһилиэнньэни кытары көрсүһэн үлэлиэхтээхпит. Ити балаҕан ыйыгар биһи үлэни түмүктээн бүтэриэхтээхпит диэн санаан олоробут. Онтон уоппускаҕа барааһын диэн темата. Мин билэрбинэн чаһаама элбэх землеустроитель билигин уоппускаҕа сылдьааччыта Мэҥэ Хаҥалас улууһугар буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар онтоҕо диэтэххинэ кинилэр холку оҕустар. Холку оҕустар онтон мин бэйэм билэрбинэн бу Росреестр дааннайдарынан өскөтүн Илин эҥээр улуустарыгар уопсайынан сүүрбэ отучча тыһыынча участок кадастрга границата суох буоллаҕына, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 2 тыһыынчаттан эрэ тахса участок. Ол аата кинилэр ити дааннайдарын 31 нэһилиэк аҕыйах күнүнэн бүтэрэбит диэннэр бэйэлэригэр эрэллээх олороллор. Ону таһынан Мэҥэ Хаҥалас улуустар улууһа олох күүскэ хааскыттан үлэлэспитэ. Бу именно ранее учтенный земельный участоктары кадастрга туруорааһыҥҥа тоҕо диэтэххэ били бастатан туран намнар пилотный проект буолбуттарыгар онно биһи хас биирдии нэһилиэги кэрийэн үлэлэһэрбитигэр онно кинилэр нам улууһун кытары шефстволаһар буоланнар итиннэ туох үлэ барыахтааҕын онтон бастакы илииттэн уже истэннэр онно нам улууһун кытары тэҥҥэ үлэлэһэн киирэн барбыттара. Онтон атын улуустарбытыгар онтон үлэ сокуона барыбытыгар тэҥҥэ тарҕанар, онон химир уоппуска сылдьыахтаахтар, уоппуска сылдьыахтаахтар. Ол гынан баран итиннэ үлэ тохтуон хаалыахтаах. Ол аата улуус нэһилиэк дьаһалтата итиннэ сөптөөх үлэни ыытан бу атын специалист заявлениены ылар гына оҥоруохтаах. Ону хатаан заявление уруһуйдуоһуоҕа диэн игин вопрос туруоһуохтаах, тоҕо диэтэххэ биһи бэйэбит билэрбиттэн хас биирдии землеустроитель ханнык уйбаан иһирэ ханна сытарын олох четко билэр. Ону картаҕа уруһуйдуур. Оны бэйэтэ ону булан, бэйэтэ дьаһайан границатын уруһуйдуур кыахтаах дьоннор олороллор. Оттон бүгүн хайдара этэргэ диэри нэһилиэнньэҕэ бил долгуйуу барса, биһик сыыбыт, ыгылыйабыт, сирэ хуоххаалыхпыт диэн куттанабыт. Оны бу Элли Иванович эмиэ этэр дьэ, ол тыһынчанан киһи документ сбойдаан хаалаҕына хүтэн хаала, үрдээн долгуйар кини. Ким долгуйар төһө оруннааҕый? Отон, конечно, оруннаах. То диэтэххинэ, систиэмэ, тимир барыта араас буолан сөп. Ханна туох кэлэн сбойданан биһи да билбэппит. Онон биһиги хас биирди кырдьаҕас киһибит эмиэ долгуйарыттан эбии бэйэбит долгуйабыт. Тоҕо диэтэххинэ, кырдьаҕас дьон беспокоить гынарыттан ыарахан оҕус буолла. Онон биһиги дьоммутун итинник состояние тириэрдибэт гына аа дьон аллыы оҕустук туттан хаптан, ол гынан сөптөөхтүк туттан хаптан ити үлэбитин бүтэриэхтээхпит. Ону докумеммит өскөтүн сүтэн хаалар диир буоллаххытына, биһиэхэ специалистер билэн олороллор. Ити туох баар киирбит докуменнары кинилэр бартын электронный вариаҥҥа көһөрөллөр. Сканируйдуллар. Сканируйдаан бараннар ити заявка сыһыары туталлар. Ол сыһыары тутан баран федеральный информационный система киллэрэллэр. Олата барыта кинилэр биэрбит докуменнere информационный система бар буолуохтаах. Онон өскөтүн биэрбит буолуоххана ити Илья Иванович этерин курдук кырдьык распискатын ылан хаалыахха наада бу. Өскөтүн ханнык эмит специалист туоҕунан дьалаҕайынан хатаан киирбэтэҕинэ бу маны туруорсарга диэн ол гынан баран специалистер өйдөөн олороллор кинилэр дьиҥэ сканируйдааннар онно сыһыары тутунна ити докуменнар информационный система киллэриэхтээхтэр. Сөп. Биһиэхэ бу Өймөкөөҥҥө сир түҥэтиитин туһунан туох төлө ыытыллыбакка турар, оччоҕо бу нэһилиэнньэ хайдах сирин ыларый диэн көрөөччүбүт ыйыппыт. Өймөкөөн улууһугар бүгүн отон видеоконференц-связь буолбута. Онно бу иннигэр даҕаны ити биһиги ыам ыйыттан син бир үлэлэһэ сылдьабыт. Ини видеоконференц-связь быһыытынан хомойуох иһин биһи Өймөкөөҥҥө хатаан көтөн таххыбаппыт. Онон неделя биирдир эрэ рейс барар онно. Четверка баран баран аныгыскы четверка онно сытыахпытын наада. Ону биһи бириэмэбит ыгым буоламмыт онно хатаан барбакка сылдьабыт. Онтон специалистэрэ билэллэр. Билэрбитинэн хамыыһыйа үлэлии турар. Онно хамыыһыйа үлэлиирин быһыытынан онтон ити документтерин уонна ити республика Ил Дарханын укааһа 09 номердаах укаас быһыытынан кинилэр үлэлэрин бэлэмнээн уже ыыта олорор буолуохтаах. Святозар Семенович, элбэх киһиттэн ыйытыы киирэр. Бу сирдэрбитин оҥорорбутугар туох хаччыны төлүөхтээхпитий, төһө хаччыны ханна төлүөхтээхпитий, туох документтердээх буолуохтаахпытый диэн иһин биир дьон өйдөөбөт. Ити туһунан чопчу хоруйда биэрэр баһаалыста. Сир оҥоруутугар хаччы диэн именно межевание диэн бар. Ол межеваниены кадастровый инженер диэн аттестация ылбыт дьоннор. Кинилэр эрэ координатаны хуоттуур, кинилэр эрэ участок иэнин быһаарар кыахтаах дьоннор бааллар. Ол дэриэбинэлэктэргэ бааллар дуо? Хас биирдии улууска бааллар, дэһинлэгэ айыһуох, улууска обязательно бааллар. Хакайын үрдүнэн үс сүүсчэкэ киһи кадастровый инженер аттестатын ылбыта. Уонна биир киһи эбээт булуус көлөлүүр диэн буолбатах. Онон Сунтаар улууһун киэнин холо Дьокуускай кадастр инженер оҥоруон сөп. Билигин интернет нөҥүө бэриллэр кыахтаах докуменнары ол иһин интернет нөҥүө электроннай почта нөҥүө кэпсэтэн даҕаны оҥотторуохха. Ону ким кэпсэтиэхтэй? Төлөөччү киһи заказчик сир хаһаайына буолар. Хас биирдии киһи ол аата межевание оҥоттороругар бэйэтигэр инженер булунуохтаах. Обязательно кини талан бэйэтэ булунар уонна кини заказчик быһыытынан договорной үлэ оҥоттоттор. Ол үлэн оттон ол үлэн инженер ходуһаҕа тиийиэхтээх да. Ата билигин үксүн кадастр инженердэр картометрическай методынан оҥоробут диэн олороллор, үлэлииллэр үксүн. Ол ата картаннан көрөн олороннор, бу холобура фисте картатын холоро ориентируйсугна каһап холоро. Оннук нормальный картаны көрөн олорон киһи биллэн турар тахсыбакка даҕаны оҥоруон сөп. Тем более холора туохтар ходуһалар, бааһыналар кинилэр үксүн айылҕа кыраныыссаларынан тураллар. Холоро алаас буоллун, бүтүннүүтэ ойуур нөҥө ойуур кыраныысса буолан турар. Ол иһин эбэһээт тахсан кимниирэ холоро картометрическай методын оҥорор буолан наада тавых. Оччотугар топосъемка Топосъемка, еще топосъемкалаах буола тахсыбакка оҥороллор. Оччотугар буоллана ити инженер оттон хойутуур, бытаардар түгэнигэр холоро уустук баайбыт. Түнү хаддар кинилэр үлэлэрин сүрүннээһин курдук. Итиннэ договор подряда баттаар надо обязательно. Оннол срога хайда оҥороро оҥорботоҕуна эппиэтинэһигинэ бартайыллыахтаах. Хайда төлөөһүн бараһана төлөөһүнү дьигинэн бартан эрдэ төлөөн кэбиһэр куһаҕан. Үлэ тутан баран төлүүр эбэтэр биэһэнин эрдэ төлүүгүн, биэһэнин бүтэһигэр диэн буолуон сөп. Оны өссө биир момент подрядка тугу яха кадастр инженер туох нөҥө биэрэн сөп, портал нөҥө электронно биэрэн сөп, ол иһин кинини онно договорга мекиллериэххэ бу киһи эн оннугар доверенность ылан кадастр учету полностью аһардыахтаах. Ол аата эйиэхэ паспорт уже аҕалан биэриэхтээх. Үксүн дьоннор договор ылан бараннар, бэйэлэрэ ол кадастр инженер межевой план тутан бараннар кадастр палатаҕа диэн туттараллар. Онтон перестановка да отказ тубуллаан эмиэ кадастр инженерин көрдүү үүрэллэр. Оннук буолбатын наадатыгар договорга полностью межевание оҥороҕун уонна кадастровый учет ыытаҕын диэн договордаһыахха наада. Онтон сыанатын мин кинини кытары кэпсэтэ төһө диэн кэпсэтэрим бэйэм көҥүлүм. Оттон установленный сыана баар диэн. Эрэ Онон ону таһынан биллэн турар кинилэр холорой бии өҥө оҥороллор, онон онтон үрдүнэн аннан буолуон сөп. Кадастр инженердэр государство үлэһиттэрэ дуу, чааһынай предпринимателлэр? Кадастр инженердэр бары индивидуальный предпринимателлэр, эбэтэр коммерческая организация үлэһиттэрэ буолаллар, ООО иҥин үлэһиттэрэ. Самай миһанабар уустук өссө тиннэһэ тыан сөбү. Оттон ичэ өйдөөтүбүт. Когда эти межевание оҥотторорго инженерга хаччы төлүүбүн. Ити бастакытынан өссө тугу төлүүбүнүй? Регистрация госпошлина. Төһө болар ол Ол Үс индивидуальное жилищное строительство дачное хозяйство кенигер боллаана. Ол оттораты олаан 2 тыһыынча. Манна боллаана көрөөччүбүт ыйытар WhatsApp-ка. WhatsApp-ка ыйытар. Биһиги дьаһалтабыт 4 900 мөһөөх түүнү документ оҥорорго диэн көрдүүр, ону таһынан госпошлина төлүөхтээх өйбүт. Ити төһө сөбүй диэн ыйыппыт. Ханнык нэһилиэгин тулуһун дайбат. Вот эти араскыта межевание үлэтин этпит болуохтаахтар. болуо Холобур ити намнар саас үлэлэринэн көрдөххө кинилэр улуу сүрдүнэн 2 тыһыынчаттан эрэ тахса курдук этэ. Межевание оҥорорго кинилэр хыана түһэрэннэр. Ол курдук ханнар улуу эмэ бэйэтэ олохтоох буолун сөптүө таҥар тыһыынча бу биир участок оҥорор сыаната диэн. Уонна кини оптом ол кадастровый инженерин кытары кэпсэтэн бэйэтэ бартын хомуйан туттараарыгынар буолуон сөп. Оттон Госкомцен РЭК биркэһэ бар, 101 номердаах Госкомцен РЭК биркэһэ бар. Ол быһыытынан өскөтүн кэтэх дьиэ хаас кэтэх дьиэ турааһыныгар, кэтэх хаһайыстыба участоктарыгар, дача участоктара, саад участоктара итиннэ хыната ити биркэһинэн олохтонтор. Ол кымар ити именно кээмэй үлэтин кene, кадастровая работа кene. Онтон бу кадастровый инженер атын өҥөнү оҥорор итиннэ хыната быһыллыбакка турулата мин кадастр учетка идден турорарыгар, меха консультацияларыгар, быраппын регистрация туспа хына болар. Илин Светозар Семенович это хатырде подряд договорун түһэрсиэхтээхтэр, оны ол подряд договоругар оны туох кадастр инженер туох өҥөтүн оҥоруохтааҕын онно бартын ыйыахтаахтар. Кээмэй үлэтэ, кадастрга учетка туруорааһын, регистрацияны ыытааһын, ити өҥөлөрүн бартын тус-туспа хыанатын ыйан тураннар, онно договор түһэрсиэхтэр. Ону олохтоо бэйэни халайыны жаһалтата, холобура кадастровый инженери кытары бөлөхтөн, нэһилиэнньэттэн хаяпка хомуйан баран договор түһэрсен хөп болла. Онну кыналлар ит. Билигин очоно Хыната чэпчэки болду. Хыната чэпчэки да болдун диэн онну кыналлар. Хас бирди киһи юрист боларыгар тиер була. Ол подряд договорун илибаттаһыахтаахпын. Ол ханнык балаһыанньалар бааларын билиэхтээхпин. Өйдүүгүт холобура. Итинник типовой договордары биһи оҥороммут олохтоох администрацияларга ыытан турабыт. Типовой договор. Светозар Семенович так оҥорбут. Вот именно бу халаячылар кинилер кыһаллалларыттан манна улахан человеческий фактор үлэлиир. Онон ити балаһыанньа жахай именно бу глава хайдагаттан улахан тутулуктаах буолар. Бүгүҥҥү биэриигэ көрөөччүлэр механекор көрөөччүлэргэ манныгы быһаар элекпит. Свидетельство регистрации права диэн бар дии, кытархай кумаахы. Право собственности. Бу манна улана биһи дачная амнистия диибит, бу маны бу докумуоҥҥа хырайдаан быһааран биэриэххэйин диэн. Сөп билин реклама бардыбыт, ол кэнтэн ол кытархай кумааҕыбыт туох суолталааҕын хаятырдаҕаны быһаарыахпыт. Олох үһүгэр биэрии түмүктүүр түһүмэҕэр киирдибит. Көрөөччүлэртэн үрдээх элбэх ыйытыылар киирдилэр. Оннуттан ти дьэ кытархай өҥнөөх дөкүмүөммүт туох суолталааҕый, ханнык түгэҥҥэ уведомление биэрбэбити, дачная амнистияҕа баар дьон уведомление толоробут дуу, суох дуу диэн үрдээх элбэх көрөөччүлэртэн ыйытыылар киирэллэр. Ону дьэ барытын маннык бөлөхтөөн диэххэ чопчулаан ити ыйытыыга хоруйдуоххара. Де кыһыл свидетельство диэн свидетельство о государственной регистрации права диэн бар. Ол документ бериллиэ буолбута уже быйылгыттан уже биэрбэттэр. Хыл курдук кинини барыстаммахан А4 кумааҕы биэрэ Онтон ти кыһыл эрдэҕинэ кини ти защищенный госзнак кумааҕыта этэ дьигинэн ти мин докумеммин барыта көмүскээтин диэн бу государство мэктиэлир эн праваҥ бар диир документ этэ. Билигин буолла свидетельство бериллибэт, только выписка из ЕГРП бериллэр. Суолтата диэн Холобура буона ти бутуур бар. 94 сыллаахха диэри ижжаһыджар свидетельство кини кыраныыссалара картаҕа киирбэтэх диэн. Онтон 94 сылтан бэттэх ылбыт свидетельстволаахтар кинилэр сирдэрэ картаҕа кыһыл өҥүнэн кыһыл сурааһынынан тардылла сылдьар диэн. Онтон улахан тутулуга суох. Эргэ свидетельстволаахта киһи киллэрбит буоллар кадастрга эбэтэр саҥа свидетельстволаахта киһи киэнэ кадастрга суох буолан ити барыта межевание оҥоһуллубутуттан уоттан эрэ тутулуктаах. Свидетельствоттан напрямую сыһыана суох. Кадастр учет барарга уточнение оҥорон урут землестроительное дело аҕалбыт буоллаххына дуу, эбэтэр описание земельного участка аҕалбыт дуу, межевой план аҕалбыт дуу буоллаххына, кыраныыссан кадастрга баар буолар. Оччоҕуна ити физика эмиэ көстөр. Онтон свидетельство ити туох сыһыаннаах эттим Росреестр бүтэһигинэн регистрациялаах була бу киһи правата бар диэн туттулар свидетельство этэ. Оҕунан ман бүгүҥҥү күҥҥэ ити свидетельство уже суох. Бериллибэт. Оҕунан урут бериллибит свидетельстволар бары Свидетельство бар буллаҕына, дьон хин бир баран государственный кадастр недвижимости кадастрга турорун надо на кадастр Ити паспорт свидетельство бар буолла даҕаны кадастрга автоматически бар диэхэ. Холобура, кыраныыссата суох буоллун, оҕунан баран кадастрга кини как земельный участок бар, без границы. Онтон уведомление биэрээригинэр буоллаҕына, бу свидетельстволаах киһи биэрбэт. Тоҕо диэтэргин, 19 статья 9 пунктар уруладьанан уведомление биэриэхтээх киһи Росреестрга регистрация ааспатах киһи биэрэр уведомление. Онтон маннык свидетельство тута дьер буоллахына, уведомление биэрэриҥ хатаммат. Манна эбии этиэххэ наада. Бу уведомление туһунан единый государственный реестр прав диэн бар. Ол онно киирбэтэх дьоннор уведомление биэриэхтээхтэр. Бу киһини быһа уведомление уведомление диэн иһэбит. Бу уведомление дьоннор үксэ өйдөөбөттөр. Бу туоҕуй, хайдах буолуохтааҕа диэн. Бу уведомление биһиэхэ свободный форманан буолар. Онно обязательно аатын, хуолун, кадастровай нүөмэрин уонна ону бу иһир эйиэнэ буоларын меккелиир документар бар буолуохтар буолуохтаахтар. Онтон уонна маннык түгэннэр бар буолан хаалааччылар. Единый государственный реестр прав киирбиттэр, ол эрэн картаҕа көстүбэтэх дьоннор. Ол дьоннор көннөрү запрос оҥоруохтаахтар. Запрос оҥорон бараннар ол кумаахы ылаллар хурук. Бу эн хирин чахчы бар диэн. Оннук бар буолбутун кэннэ уже бу үлэһиттэр, техническэй үлэһиттэр картаҕа киллэрэллэр. Онтон реестргэ суох буоллаххына, эн обязательно уведомление ыытыаххын наада, хайаан даҕаны. Ол онно документтар буолар, акт буолаллар. Ити баран акт диэн ардыттара. Акка распоряжение буолуоҕун сөп, указ буолуоҕун сөп, приказ буолуоҕун сөп. Эбитэр договордар бараллар. Договор купли-продажи, мены, ренты, оһолларый. Хуох, онтон өйдө биир түгэни өйдөтүөххэ Холобура олохтоох землеустроитель чопчу билэр да бу киһи сирэ картаҕа бар, бу киһи Уйбаноптар сирдэрэ картаҕа бар, Хеменептер дьиэлэрэ картаҕа хуоҕа эбит диэн. Кини билэр дону? Очону хантан билери? Публичный кадастровая карта киирэн билэр кыахтаах. Уведомлениени туттара бырааптаах буладя. Свидетельстволаах киһи. Бу манна бу курта харгынна сыһа информация баранара. Свидетельство кытархай кумааха диэбит бар буоллаҕына, ол ону биһи ПКК 5.росреестр ру диэн сайтка киирмит көрөбүт диэбит уонна улаана ол онно кыһыл границата хуох буоллаҕына, оччоҕуна биһи уведомлениени биэриэхтээхпит. Ол аата аны туран булаана бу маннык ситуация Уонна бүгүн ханна маннык буолуон сөбүтэ. Ити бу эдэр юрист этти хаама сөпкө уонна. Хайаан даҕаны бастаан баран запрос оҥоруҥ диэн. Олора киһи киһини кытары баран билсиэхтээх буоллар. Ол запрос өр баҕайы Интернет суох. Запрос бытаан тыаға вообще интернет билээбэ. Ол запрос уна качылах. Өсө биде төтөнөмө хайахайнара мен свидетельство регистрации права собственности бар буоллаҕына, бу миэхэ бар буоллаҕына, очону мен ол оскуйан хаалы уохтаахпын. Тойдоргин багар мин сирим границата координатата хуоҕулу. Очоҕуна мехирбин басы били биир босхо гааны түҥэтэллэргэ бараалар кыахтаах. Онон мен уведомление берер бырааптаахпын. Үчүгэй туох эһи буланы интернетинэн киирэнгэ бербекилэн көрөр кыахтаах буоллахытына ол үчүгэй очону ула уведомление биримиэхэ. Киһи уведомление бербекке хаалан хаалар түгэнигэр онно бу хири дальневосточная программанан хири атын киһи ылан кэһиэҕин өптү. Ону путь нөҥүө ылан ылыахха сөп. Ол федеральный суд уонна ыарахан хыналаах адвокатын төлүөхүн наада өр бириэмэ барар. Ол ата химир былдьатыы көрүҥэ булла дии. Эн төһөр бириэмэҕэ былдьатаан сирге. Онтон тоҕо ол эн хаччы төлөөбүккүн хайаккын возмещайдатыахха сөп дии. Онтон киһи хаччытыгар сүттэрэр кыахтаах. Мен холобура адвокакка хүппэт хинчэ буоллаана чоно сүттэрэ тахабын заявлением кыйан хүрбакка. Чера мен буланы түмүктан күйем. Бу свидетельство границата координатата хуох свидетельство нэһилиэнньэ хэттон бырыһыныгар бар. Ол ону дьохайын. Оччотугар ол дьоннор бараннар олохтоох салалтаҕа күн күн харсын диэххэ, хасын үлэ күнэ буоллаҕа дии. Бараннар уведомление биэрэллэр. Олохтоох землеустроитель, эбэтэр халалта дьаһалта специалиһа ол уведомление ылыахтаах. Онно туох даҕаны мөккүөр суох буоллаҕа дии. Холобура, ол уведомлениени биэрии кимиэхэ даҕаны куһаҕаны оҥорбот буоллаҕа дии. Оннук аха. Хеп бу Хаҥаласка була этэллэр биһи 1400 уведомлениени хомуйан олоробут диэн. Бу Хаҥаласка баар учаастак 10 да бырыһыаныгар тиийбэт. А кинилэр буллааны хеттуон бырыһыаҥа тирэр диэхтээхтэр. Ол аата төһө митэ элбэх бырыһын буолбат манна Хаҥаласка уточненная оһох быдан кыра туох сыыпра Ол иһинник били улаханнык драматизируйдаабакка ари спокойно хоостук эттэххэ ити үлэ бара турар. Тыгынчы түстэнти Биэһэнден уонна хеттуон диэн порядоктара бир булай. Хада бу ол аты тыһынчаны киһи берен надо уведомлениены. Аны туран Хаҥалас улууһа буллаана бу манна Хаҥалас улууһугар Дьокуускайтан дьон бэйэтэ ыстанаары олорор. Туох туристическай объекттарга Иланка индеккинне. Сир бэйэтэ ылаары олороллор. О, оттон билигин бириэмэ баар буолла. Билигин наһаа маннык айманар, ыксыыр, кытаатыаххайын диэн хим бир биһиэт эбит нэһилиэнньэҕэ кытаатын документнэрбитин оҥоруоххайын ол гынан баран. Биһи тоҕо долгуйабыт. Тойдерге государственный органнар кыамматтар. Кыамматтар. Биһи билэн олоробут. ГАИС, ГАИСка киллэрээһин бастакы октябрька дылы барыта киире хоа, уведомление барыта киире хоа. Ол иһин биһи долгуйабыт уонна улаана бу хокуон киирэн ыам ыйын бастакы күнүгэр 119 сокуон босхо гектар. Ол киирэн буллаана биһи Хаха сиригэр олорор дьон, Дальний Востокка олорор дьон биһи правабытын туох күөмчүлээһин таххан эрэр. Уонна ол массово күөмчүлээһин таххан эрэр. Ол күөмчүлээһин сыанатын сыанатыгар таһаардаха, хоккубайыгар таһаардаха, миллиардына хоккубай. Сөп. Дьэ, бүгүн биһи бэйэбитин кырдьыктаҕына бу общественность бэрэстэбиитэллэрэ эһиги бу сир диэн дьэ улахан группаҕа элбэхтик ити туһунан ырытыһар кэпсэтиһэр эбиккит юристар да бааргыт ол гынан баран дьэ чопчу биир хоруйу бүгүн оттон миһэн абарыллыбыт диһаныбыт ол гынан баран дьэ биһиги элбэх өҥөнү оҥорор киин мин дөкүмүөннэрим диэн тэрилтэ бар биһи республикабытыгар үрдүөх элбэх филиаллардаах эһи туох сүбэни этиэххитин сөбүй туох көмөнү оҥороҕутуй нэһилиэнньэ дьэһигиттэн тугу күүтүөн сөбүй? Үтөкээнэн күннү көрөөччүлэр, отун биһиги мои документы офиспытыгар эһиги оту билигин даҕаны ыла турабыт. Чуолаан эттэххэ, босхо гектар ыларга хайаапкаларгытын биһи алтынньы бу маҥнайгы күнүттэн эһиги кэлэҥҥит кумахага даҕаны хайаапкаҕытын хоруйуоххутун сөп, электронно да кэлэҥҥит биэриэххитин сөп. Өскөтүн эһиги чуолаан оттон бу аҕа саастаах дьоннорбутугар анаан эттэххэ, өскөтүн эһиги интернети сатаабаппыт, куттанабыт диэн саныыр буоллаххытына, олох куттанан турбаккаҕыт биһиэхэ кэллэххитинэ, биһиги специалистарбыт эһиэхэ ол регистрацияны ааһаргытыгар, госуслугида регистрацияланаргытыгар на дальний восток.рф диэн портал нөҥүө хайаапкаҕытын биэрэргитигэр биһиги специалистарбыт эһиэхэ сүбэлээн-амалаан, көмөлөһөн биэриэхтэрэ. Онон бука баһаалыста кэлээриҥ. Михаил Тугабекканы? Вопростар түнэн биһи региональный центр телефонного обслуживания үлэлиир, телефон консультирование түнэн 800 100 22 16 диэн онно эрийэн вопростары өйдөммөт түгэннэр ыйытылыһыахтара. Өйдөммөт түгэннэр ыйытылыһыахха сөп. Уонна эбии этиэм этэ биһи центрбытыгар кадастровый инженердэр услугалар эмиэ документ биэриэххэ сөп. Ол онно эмиэ межевание бар. Биһи офистарбытыгар кэлэн эмиэ көрдөһүм этэ ол нэһилиэнньэни наада буоллаҕына кэлэргитин курдук кэтэһэбит. Оттон дьэ бүгүн биһи күндү көрөөччүлэр эһиэхэ анааммыт бу сирбит хайдах документ этэбитий диэн мөккүһэн даллыбыт, эһиэхэ миһанаабар сөптөөх информацияны иһин биэрэ сатаатыбыт диһаныыбыт, биэриибит түмүктэнэрэ бу тиийэн кэллэ. Уонна оттон этиэххэ наада үһүн бүгүн судаарыстыбаннай уоргаттар отой тугу да кыммакка олороллор диэн этии мин сыыһа. Кинилэр оттон биллэн турар техника хайдах кыайарынан үлэни-хамнаһы тэрийэн ыыта сатыыллар эбит. Онтон дьэ нэһилиэнньэ олохтоохтор олорон туран хаалбаккаҕыт, хайаатар даҕаны олохтоох салалтаҕа тиийэн уведомление суруйаҕыт дуу, сиргит карталаах, тутуох дөкүмүөннэрдээҕий диэн баран хайаан даҕаны билсэргит булгуччулаах буолбут. Оннуттан наһаа этэргэ диэри бу ыксаабакка, ылыйбакка балаҕан ыйыгар маҥнайгы күнүгэр диэри иһин халалтаҕа, олохтоох дьаһалтаҕа тиийэн билсиэххэ сөп эбит. Онтон сирдээх буолуҥ, сэргэлээх буолуҥ, сылгылаах буолуҥ диэн этэллэр, олох үөһүгэр буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Республикаҕа билиҥҥи туругунан государственнай хамсаабат баай-дуол кадастрыгар 500 тыһыынча кэриҥэ сир учаастага учуокка турар. Итирэн аҥаардас учуокка киллэттэрии дьыала биир өттө. Сир докумуонунан хайаан да федеральнай реестргэ регистрацияланан кадастровай нүөмэрэ бигэргэнэн картаҕа чуо ыйыллыахтаах. Биһиэхэ оннук правата суох участоктар временный статус диэннээхтэр, ол 5 сылынан сотуллан хаалааччылар. Ол иһин биллэн турар регистрацияларын ааһыахтарын наада, государственная регистрация прав диэни. Дьэ маныаха уһаайба ходуһа сирдээх эбэтэр ону түүлэһэн сылдьар киһи уһата-кэҥэтэ барбакка балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри олохтоох дьаһалтаҕа суһаллык биллэрии суругу, уведомленияны биэриэхтээх. Бэҕэ докумуоннаах сирдээх-уоттаах буоллаххытына ылаҥҥыт кадастровай картаҕыт номергытын ылаҥҥыт публичный кадастровай карта киирэҥҥит учаастакка границата көстөрүн суоҕун көрүөхтээххит. Өскөтүн суох буоллаҕына, дьэ эһиги уведомление биэриэхтээххит. Бу мин учаастагым границата кадастрга суоҕунан сибээстэм уведомление ыытабын диэн эһиэхэ биллэрэбин диэн. Онон сир-уот дьиҥ-чахчы бас билиигэ баарын тоһоҕолоон чуолкайдаары Росреестр аһаҕас кадастровай картатын арыйан аадырыһы булабыт. Онно хаһаайыннаах сир кыраныыссата кыһыл өҥүнэн хаймыылана сылдьар, итиэннэ ким бас билэрэ, учаастак иэнэ, нүөмэрэ, туохха туһаналлара, бэл диэтэр, сыаната кытта ыйыллар. Онтон сир учаастак картаҕа ситэ киирэ илик, эбэтэр докумуона суох буоллаҕына көстүбэт. Хомойуох иһин, докумуонун оҥорбокко көннөрү туһана сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Ити кинилэргэ эмиэ туһаайыллар, ити тоҕо диэтэххитинэ, өскөтүн ити сирдэрин дальше туһаныахтарын баҕарар буоллахтарына, кинилэр эмиэ итинник уведомление биэриэхтээхтэр. Бу биһи маннык сири докумена суох туһана сылдьабыт диэн. Олохтоох дьаһалтаҕа биллэрии сурук уведомление киирдэҕинэ сир докумуонун оҥотторуу болдьоҕо 6 ый уһаан биэрэр. Бу кэм иһигэр туһааннаах учаастак бастаан нэһилиэк каартатыгар бэлиэтэниэхтээх, салгыы улуустааҕы геоаналитическай тиһиккэ ыйыллыахтаах. Дьэ ол кэннэ баайга-дуолга уонна сир сыһыаннаһыыларыгар министерство учуотугар киириэхтээх. Аны мезоларга буоллаҕына федеральнай информационнай система диэн оҥоһуллуохтаах олох улахан глобальнай Россия үрдүнэн. Ол онно туран буоллаҕына, дьэ кинилэр били туохтан гаистан аптамаатам көһөрөн кээһэллэр. Начаас. Көһөрөн кээһэллэр. Оччоҕуна 6 ыйга бу мин Арыылаахха баар 4 гектарым көмүскэллээх, 6 ый устата түҥэтигэ киирбэт. Түҥэтигэ киирбэт. Биллэрии суруктары сирдээх-уоттаах киһи бэйэтэ олохтоох дьаһалтаҕа киллэриэн сөп. Ол гынан баран сир үлэһиттэрэ манна тэгинэн ылсан, ыйан-кэрдэн биэрэллэрэ тоҕоостоох. Холобура, Бүлүү улууһугар геоаналитическай систиэмэҕэ билигин даҕаны 14 600-тэн тахса учаастак бэлиэтинэ илик. Онон общественнай комиссияны тэрийбиттэр, эбии үлэһити ылбыттар. Ол үлэһит бэҕэһээҥҥиттэн 133 сири ГАИСка киллэрдэ. Полностью биир поселение киирдэ Тыымпы нэһилиэгэ. Онтон мэччирэҥ уонна оттуур сир ходуһа сирдэрин ылар буоллахха, бу сирдэр границалара поселениеларга межеваниета барбыта. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгэр 160 уһаайба, 220 ходуһа сирдээх. Онуоха сир үлэһитэ Петр Федоров олохтоохтортон 105 биллэрии суругу хомуйан улууска киллэрэн туттарбыт. Орто сирдэрин удивление прямо же бэйэлэрэ туттарабыт, толороллор. Ото, конечно, хатаабатахтарына көмөлөһөн биэрэбит. Картаҕа түһэрэбит сирдэри ханаһытарын. Ол эрэн от-мас үлэтигэр ыктаран биитэр улаханнык аахайбакка сылдьар дьон хайа да улууска бааллар. Онтон биллэрии суругу тиксэрии болдьоҕо хонон турдах аайы чугаһыыр. Баара-суоҕа уонча хонук хаалла. Уоппускаттан тахсаннар, главалар баа булахтарына землеустроителлэрин уоппускаттан таһаараннар, ити үлэҕэ хайата даҕаны ылсыахтарын наада. Ити биир момент. Иккис момент билигин оройуоттарга бар дьонноругар күүһү командировкалаан тураннар даҕаны күүһүрдүөхтэрин наада. Урут даҕаны, билигин даҕаны икки атахтаахха сир-уот күндү, сыаналаах баайынан буолар. Ол быһыытынан балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри биллэрии суругу олохтоох дьаһалтаҕа тиксэрэ охсор ордук. Өскөтүн кэми мүлчү туттахха, уһаайба ходуһа сириттэн букатын матыахха, кураанаҕы куһуохха сөп. Екатерина Мостова, Александра Хлопкова, Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Александра Хабычарова, Саха сирэ күнтэн күн.